Pini news fast kar biang long berta kithanjia bang nili sami ka cherong kharpi aprangsi berta thepi arjuitha BJP government atum aphan rat aphan kachong thui apharlo kachojorpu hei hui congress atum akoi pipon Langbung dingpi water supply scheme ningkan inkoi soselo kaheno sita sarkar lapen side atum chihumri dam de pin Rongmong we hawar PHC pen kapanong piasaya mo kepapleng pijia phan hawar arat atum pen kehang Forlen atowar amen pen longle hem puwek atumalong revenue circle achokamar kacherat dunjia phan usuka pinpuralo pajirdam Manja police station along staff chokamara tumaphan COVID-19 ang thek kilang patini pon COVID-19 award ka phere me ajoyne school ahem ing nam ki manji angring Pinilumbajong Block Congress Committee atumahin pen patir piponsi sit in demonstration pratarana diwas asai dengpon non Assam along langkit hepen ko an nekisung lobonta central government alam chakpen thangnat kepa playing away anparta BJP government atum rat aphan avi kereng kachong sip apharlo kachojor pusi pini congress asong atum akoi arwakon BJP सरकार 2014 बांगदेत पेना फी असम along पावर के बांगजी फान जितु रात फान के चाकलाम थेपिक दो बिखेक कोई के फ्लड सिचुएशन लद्दाख के इसी नेशनल सिचुएशन लो वसी तमे गवर्नमेंट तुम दें कोन पे हला सु BJP सरकार तुम के चाक नॉर्थ ईस्ट along फान तमे के थेपिक दो लद्दाख G2 flood situation के control जी फान 250 crores असम फान की पियालाम दो हला सो पोतमे पिनियानी ता थेगलोंग ले वांगवे लापेना पार्टा 400 कुटी G2 embankment मुखा लांग G2 कोरा कांगलेम लाया फान G2 कदो कवे के control जी फान समे लामचा की पिदो लाया तंका समे पिनियानी ता थेगलोंग ले लापेना पार्टा लांग के पार नुकजी ब्रह्मपुत्र फान लाहाई के सर्वे जी फान लोग ता 100 कुटी की चाक दो लाहाई के कदो कवे असम लो सिचुएशन दो नॉन थेक लोंग लो कार्बिंग लोंग समे रात तंका होई पेन दिफु पिनियानी समे लद्दाख पिनेंग असोना लांगे थे कांग लुम के दिली तुम थेक लोंग ले पिनला लसवा लांगे थे समे को पिलोमा लद्दाख के सरकार रहिन पेन के रात तंका लद्दाख उन आन लसो फ्लड कंट्रोल जितु के कंट्रोल ये फान तंका पैसा खरच लो पब्लिक का तंका समे नॉन बैंक के कुपिलोमा लाहाई के कंट्रोल जी काली ला आनसो सेसी एकाई लोंग थेक लोंग ले पिन ला पेन कांगलुम ले पिन अदिम समे नॉन धुके दिफु लोंग एली तुम थेक लोंग लो लासी लासो सरकार के मुनिरा फान मेगांगजन के पांक के पकला काम चो अहक पेला तुम रात जितु प्रॉब्लम मोखा के सोल जे फान काली मुनिरा तुम फान के पचोंग थुई चो ला पे मुनि तुम फान इने मेगलोंग के पा थेक लोंग चो ahok pet bank ke lahaya problem ki solji phalang tum temple la sol loga tangka poisa ki panglim pen ki chudun long ye phanchot la si lahaya protest lo nitum la si mohet jong tame lahai ki chak lam thepi pen lahai kagos mokha ans tame la ki chok che nituming sam se congress jitwa a party tum ke puchipaklang si lahaya lama puthakan same nitum met horlomo la si la so lahaya lam bank ke lam chak ki piateng immediately असम लोग लाने की सुंग कार्बिंग लोग तमें नो धुलान रात तुम की सुंग अपो इमीडिएटली सरकार फान मोदी सरकार फान सर्वानंद सरकार फान ने तुम दाबी करी लो अलंग तुम फान रिक्वेस्ट लो प्राप्त जिन में लाहे तंका पैसा नो नमत पिनांग परात फान लाहानो नीले तुम जिस कार्बिंग लोग जिस कांग्रेस में तमें जिपकलांग दुम के वाटर सप्लाई दिफु सब डिवीजन के पार्लो लांगबुंग दिंग PWSS A scheme kaheno ningkaning koi soselo non puanta bangso a scheme nang chesemar mesi langbung dingpi arat bangso alang junlong le dedlo pinpur me bangso a scheme kaheno putha batai lo birta along lapen kaprek abirta along ta pilo setame sarkar lapen sai phuatum anu chewar wangwe asonsi mandat lapen non ke komat lo ne bangso a scheme along a sai phu lapen ahut isi ke langtuk terang lapen idison terang atum si klembom bonta alang litumbang hinita karli thu et anlo halaso hut ke langseta longpon bomlo non ke ahemta
kilang leong si kiru thupo lapen ningkan pli aprang ke current pen si lang pi popu transformer ta biet lo setami nona bangki chepon thu det anu jok parjab roy anbet lo lasi sarkar atuma hin pen prabjin pen bangso scheme semar pen langbung ding pi arada phan aprang ateng lang pi pon pen langbung ding pi arada tuma phan kipiji aphan si langbung ding pi arada tum chuning ri padopon lo bokolia pen mensing ronghang news desk report news fast karbiang lo Phuluni revenue circle angkang 4 lane atowar kasemarji amen pen longle ke parlo pondo sarkar pen ke pathik pon ateng si longle ahem phu atuma phan compensation pi pon bek nang jipu ke pathik ateng Phuluni revenue circle achokamar atumta kachera pacheto dunjia phan pura epak pinpura lo pajirdam pinpur alo long ke jongdon ateng longle ahem phu vek atuma long cherap cheto dunji aphansi United Student Union of Karbi Anglong mate thi hekpen usuka atumpen chuning ripon Pua Birta News Fasalong nang pali Phuluni Revenue Circle angkang National Highway mate 4 lane labang sotowar kasemara men pen longle ipar lupon pen ando aha bang putuma longle par lupondu lasinili tumhen bang pu bangela henlo je halabang so 4 lane atowar kasemara men pen itu labangso longle ke parlupon labangso longle hem pudum anphan sarkar hin pen compensation ma pipon vek nangji lapen la solong bangke itu labangso Phuluni revenue circle ke claim pon asai khido amstame la so itu longle hem pudum alang litum arona tengpen ke long nangji itu labangso compensation tangka bangke ke pielong kachera pe turun ji phansi itu hin pen feeling point Pirthia dangalong COVID-19 awor ki thora jok ki doan school ta ingha pon etlo sonsi logachar liao somaratum rongphul rongling ki jui inghan kilem lapuson si khek ponlong bangso school kavedet penajok school hem ingram thip asonsi kheklong lasi school ave pusitami thanbang atum irui pen ephong bak school hem pangthira sonte mesenji pusi cherok to arara tumpen ningjerinti jongsi pangthai the pangram su ingnam peman det pulote bangso awor ingsam lote charliao somaratum habit ajotong pangni poma pusi Karjupon pedo lasi thanbang atum amithang school hem apor pen apor chipan chipang thir et pu asonte mesenji pusi raratum pen ningjerinti wothad lang sopen rajen ronghang news fast karbiang long pinyanar lopor phai kresira chitima por malom lokhijan towar ke thom kache tok along bokajan block congress atum dharna kangni bodheswar ingti maipu block congress jalin ponsi Ronjit Terang Lordson Indover Menkatar Miji Sarsing Ingti Rohit Teron Lapen Chenglok Kithigi Dingatum Chetong Dun Si Mayalong RDP Dun Mayalong Lam Theke Jai Pona Tenke Lakre Pho Atangka Radatuma Phat Kipiji Pu Narendra Modi Pini Konadlo Lakre Pho Atangka BJP government Wanglote Jang Thuador Pajumji Pu Kachechak Non Ke Konadlo Ador Kapajumji Kalisi Ador Si Kapasothu Asamang kangalong langkithe kanglum pen kisung ke phoara phan BJP government atum non kupilo ke rap kepa do pon pupen chenglok asonason ahormu ador ke paso pen aputhak chenglok penang analam chethan chimum padopon lasi BJP murdabad congress ai jindabad pu hangtaram pon pen घंटा इसी सो से धरना पे दोपन सी इंगसाम जिन पेन धरना पे चुन पन लो Bokajan Regional Student Union atumpen pini Bokajan Cement Factory athengno dharna ingipon kedamtang aporahut bangser kep ang tanamunit atumaphan aron repen Bokajan Cement Factory along appointment ki pipon deadlo Bokajan Student Union atum arjiding kloipen labangso job vacancy post local atumaphan 100% pinang jipu kejong bonta pini Cement Corporation of India atum student ke hangaputhak arju jesi jakong chepaklang pon Lasi pini social distance padopen Bokajan Cement Factory athengno dharna ingnipon CCI manager phan pinpuralo pajirpon Pirthia dang corona award kangdang tuglapen kachiun ke chatnai ka pheremi me award kithur COVID-19 puga keso pen ka pheremi me pen kachipa jogji aphan lapen munit award COVID-19 akeso doma avema pu kapang thekji aphan non malom state government pen Assam community surveillance program pu asai kedeng pon bom aporahut kedamtang jakhong achiklo ni phai thongke brai CR ni pen manja hithia long satlang en pon bom si manja ahawar angkang kedo Biren Basumatari artaningkan thongke bra sirkep harsing timung artaningkan thongke bra nerkep lapen Ramjilal Saini
Arta ningkan thongke rapho atumapan COVID-19 positive ang thek longpon pusi news fasa pherangke birtak kapangrum dambom aporahut manja block primary health center ahinpen birtanang pachini dun lapen piniputhot manja PS staff lapen CRPF kadokawe atumapanta manja PS atik kup along amat COVID-19 asat lang enponlo birta kahumri dam aporahut anke positive ang thek awelang pusi birta ketok bom aporahut nang pachini dun manjapen Dilip Hanse mohor nebang Sonjay Tiso news fast Karbi Anglong Soching Dhenta constituency arlo rongmongwe bibia arong hawar aphan panong ponsi mesen pen kijuna lang kapador klub ji aphan pura hadak PHC asai kampen asayamu klempon chengpon tanglo seta non an ciklojon trok soselo asai ington kok ajok hadak arat tumpen ning chipa bipon athi hadaki juna langchot kalisi towar dolong lapen chenglok kaprek askim hei hui anta patangpi pedet TTC ke ong pusi ningjerinti lasi prabjin pen rat aphan matha ponra tim Karbi Anglong anparta local MAC EM kacherong PP aphan sai amodo anta kipa playing PG aphan hadak arada tumpen tuning ripon tumarong aphan nang litum nang kang ho nang gajin so do pusi nili tom phan tingki nang bonai pilo poi fiesta mela so tingki no anta nang patang pipi mistri ke bang ve chikleon thomni dolo lasini tum ke fere doglo nili tum phan ke ason a facility le nang le sta me ni tum phan ke ibengan nang klem pichot pen ton kok ti sta me do lo lasini tum ke fere doglo lasi nili tum phan jong si nang ki pi vek ji prote akam bolte la nili tum phan prabjin ben nang patang piji phan si chuning rilo athima nili tum rong pharoi si ta so se arado adondo lasi nilitum ta rong pharosi don pharosi aratum stame nitum langge jon pen stame tu penang ansik sak dolo lasi nilitum han pivek ji pote nilitum han prabjin pen niki patang piji phansi nilihin pen chuning ridun lo 3 dapat lo nuli mo intisa ho kaning ge so taksi la so thak lo ane ke tangte do ulang aposi nilitum ke phiri do lo lasi napa patak sirdak ye phansi chuning ri thilo to hok lo nili tame chuning ridun lo jo da bang so lang ni tum rong ki jun sik sapik lo lasi don tame ki dugara side la si tum la so lang phan ko son si lang puma la nang le tum ko mama ke klem la pang cheng bang la so kam ti patang son ti misen ji pusin chuning ri lo alang li ka terong pipi tame lang li la son si ki du ke la ka phanjong si chelang ni la son thak thak lang li ki do long bom ni lang la pen de klem long ki the ki ding long bom lang ko tan te lang li tame an so se alang li la bang so alang tame ki pi pon thut de je phan long phan tame chuning ri lo Rongmong Wepen Jersong Ingti News Fast Karbi Anglong Non molong so phan bir time ton sina Wang ignon Atur Bamboo Industry Dongkamukam Chingribe Arong West Karbi Anglong Check lapen buluka pen customer pon ason an mesen a quality pen dak Atur Bamboo Industry West Karbi Anglong Dongkamukam along longpon igji lake sofa set bed stool desk chair rocking chair, longer, chair and table, lapen flower stand, etc. Hey hui, longpon igji. Kachini jiaphan, 99577 67037, lapen 99577 5291, along Humri Iglote, Long Igpo. Anparta, home delivery setami, longpon igji. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes including all genuine spare parts, accessories and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. West Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Baithalang Sopen Kahelo kilometer phli anbaksi dolo Li Honjar picnic spot isi kijui kelang kemesen adimlo lapen labang swadim arnivangta kijui kelang atum chimit me lapen kelang kemesen pumathasi non kedobom MP Horen Singh Be alangli hinpen kijui kelang atum kesang adim kimrang piponlo
seta bang swadim kelang mate ka ora bang ka vedat ajok keter KRC thek pon long rong ke ningduk meme pusi ki joi kelang atum pen than pon Pudam belong tenon ake hai bu tamela kuliram nang si bu tamela asap dak ladak dong si asap bak nang lang pe nong si asap bak alang lia hipen asap ba dong si help long puson de ba mesen ason ba kilo pu pola ke Oh, paklar tu fan la to bori puson de di nil tum an sose churopa je polo da an ke nil tum dele ke man ta kali an se Halloween da ke bang tum do la sila bang dong si asap advance puson de di nil tum churopi ge polo alang Karbiang long pen upper stage pen tumas kita medak nanggui tahai bang tahai kita me nonason alang pun bang itu lang mesen lo ya kita me nonason keter kopi ne to koi hok to lasi bang swadim an sose kapaklar lapen kapaching thur pon japhan local MAC anparta Karbiang Long Autonomous Council Tourism Department in charge bang swadim nang humri pen RD ki pi pon japhan hawara rata tum ahin pen chuning ripon wothat lang so pen Rajan Ronghang News First Karbiang Long Pinya Berta Lansi Pajulo Domethap me Kardong